Terā, hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, ʻoia e haʻafārerei nei tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, nō tōna ïa here faito ʻore i niʻa iho ia tātou, i ʻaraʻara mai ai tō tātou mata i te poʻipoʻi ʻāpī, i nehenehe atu ai tātou e fārerei faʻahou i teie taime nei, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa tā tātou i mātau maitaʻi, i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, e i roto hoʻi rā i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi tātou tō Niʻa Mataʻi nei, tō Raro Mataʻi, tō te pae Tuhaʻa Pae mā, tae roa atu tātou i te pae Tuamotu e, ʻo roa atu i te pae Nuʻuhiva mā. ʻOutou e faʻaroʻo mai ra, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa, i roto i te fārereiraʻa nō tātou. ʻOutou atoʻa e tūʻati mai nei, ʻoutou i niʻa iho i te tahua natirara, ʻia nehenehe atoʻa te Atua e tauturu mai ia ʻoutou i te vāhi e roaʻahia mai ra teie haʻapurororaʻa. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. E tae noa atu ia ʻoutou i roto i te fare utuuturaʻa, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i niʻa iho i tā ʻoutou mau vāhi ʻohiparaʻa, tē faʻaroʻo mai nei ʻoutou i te haʻapurororaʻa, e nehenehe te Atua e tauturu atoʻa mai ia ʻoutou, e ʻoutou atoʻa e tere haere ra nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, faʻaroʻo noa mai tātou i te mau faʻanahoraʻa, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Nō reira, hou tātou e haere roa atu i mua, ani na vau i tō tātou taeaʻe Anselme, nāna ïa e ʻōmua mai i tō tātou tumu pure. ʻOia, māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe i te ʻī, te aroha, te hāmani maitaʻi. Haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe, nō te ora tā mātou e fānaʻo nei ā i te mahana ʻāpī. E tō mātou Atua, ʻia nehenehe mātou e faʻaʻohipa teie taime, te ora tā ʻoe e hōroʻa mai, nō te tuatāpapa, nō te heheuraʻa i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Māuruuru ā nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tē riro ai haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, ei faʻaʻiteraʻa i tō mātou mau hapa, e nehenehe e faʻatītīʻaifaro i tō mātou haereʻa. Nō reira, tauturu mai ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia tuatāpapa, ʻia heheu i te mau parau atoʻa, ei haʻapiʻiraʻa nō mātou, ei tauturu ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa nei. Haʻamaitaʻi mai ra ʻoe ia mātou tātaʻitahi, i roto i te hora nei, vauvauraʻa i te ʻāvaʻe parau mau. Haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa. ʻIa haʻamaitaʻi-atoʻa-hia rātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia rātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. I te aroha mai ra i tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, e tē ani tāpura mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Nō reira, i teie poʻipoʻi nei, e hoa here mā, e ʻoaʻoa ā tātou i te fāriʻiraʻa mai i tō tātou ʻorometua Paul, mai te fenua Tupuaʻi mai. ʻIa ora na maitaʻi tō ʻorometua Paul, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi i te Nevada, tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Anselme, tae noa atu rāua e haʻapaʻo mai ra i tā tātou pitopito, ʻia ora na maitaʻi tātou i te aroha faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tā tātou e hinaʻaro nei i te haʻamāuruuru faʻahou ā te Atua, ʻoia te tumu o tō tātou fārereiraʻa, i teie hora faʻataʻahia nō tātou i roto i te heheuraʻa i te parau mau nāna. Nō reira, tae noa atu ia rātou atoʻa, tē mātaʻitaʻi ʻāfaro roa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa, i te mau vāhi atoʻa tē reira ʻoutou, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha, e rātou e faʻaroʻo mai nei nā roto i te mau haʻapurororaʻa tā tātou e parau ra i te rātio, ʻoutou atoʻa, ʻia ora na atoʻa i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa. Hōʻē noa parau nō tātou i teie hora, ʻia arataʻihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ā tātou ʻia ʻite i te tahi mau parau maitaʻi ā nō tātou. Nō reira, Nevada, terā mai te tahi manaʻo mātāmua, ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa. ʻOia, māuruuru maitaʻi e tō ʻorometua Paul, nō te reira mau manaʻo fāriʻiraʻa tā ʻoe e faʻatae mai ra i mua ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi atoʻa mai nei i te faʻanahoraʻa. I teie poʻipoʻi, e aroha atoʻa tātou i tō tātou taeaʻe Anselme, tei ʻāmui atoʻa mai i te poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Anselme, tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia nei, e taeaʻe Nevada, ʻia ora na. E maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua. ʻIa ora na atoʻa ia ʻoe, tō ʻorometua Paul. E tae noa atu tō tātou mau taeaʻe e haʻapaʻo mai ra i tō tātou mau mātini. ʻIa ora na pāʻatoʻa, mau huiraʻatira atoʻa e hiʻo tāmau mai nei i teie nei tuatāpaparaʻa, e tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa e ʻāmui nei i roto i te hora. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia, ʻia haʻamoʻehia tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, ia Mauna mā, ʻia ora na atoʻa e māuruuru maitaʻi i teie tuhaʻa tā ʻoutou e rave nei. ʻIa nehenehe atoʻa te Atua e tauturu mai, e haʻamaitaʻi atoʻa mai ia ʻoutou i roto i teie mau tuhaʻa atoʻa tā ʻoutou e rave mai nei, ʻia nehenehe ʻia maitaʻi te parau nō te haʻapurororaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, haere atu ai tātou i roto i tā tātou mau tuatāpaparaʻa, E faʻahaʻamanaʻoraʻa noa teie ia tātou, i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma taʻatoʻa, ʻoia hoʻi ia te ʻaroraʻa nā te ao taʻatoʻa. Te ʻaroraʻa nā te ao taʻatoʻa. Te tahi ʻīrava tumu tē hōroʻahia mai nā tātou i roto ia i te Tenete pene 3 ʻīrava 15, tāʻu e taiʻo atu nō tātou. Tē nā ʻō ra, e tuʻu hoʻi au i te au ʻore e riri ai ra, ia ʻōrua ʻo te vahine, e tō huaʻai, e tōna ra huaʻai, nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. Terā tā tātou ʻīrava tumu nō te hepetoma taʻatoʻa, e ʻua ʻite tātou i te ʻōmuaraʻa o teie ʻaroraʻa, ʻua haʻamata mai ia mai i te raʻi, e tuatāpapa tātou i te reira parau i te poʻipoʻi ʻāpī, e hou rā tātou e haere mai ai, i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō te poʻipoʻi nei, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Paul, ʻorometua Paul, e nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nō te tumu parau tā tātou e hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi, ʻaore rā, te parau rahi i orahia mai tātou inanahi nei, ʻoia hoʻi, niʻa hoʻi ia terā tumu parau ē, te haʻamataraʻa o te mau ʻaimārōraʻa, te reira ia tā tātou tumu parau, hōroʻahia mai te mau ʻīrava faʻahororaʻa nā tātou, nō te tātararaʻa ia i teie tumu parau. E, ʻōmua roa rā, tē faʻaʻite mai ra te parau a te Atua ia tātou, i roto i te Tenete, i te pene 1, ʻīrava 31, te parau ra ē, muri mai te onoraʻa o te mahana tō te Atua poieteraʻa, te parau ra te ʻīrava e mea maitaʻi roa, tē taʻa ra ia tātou ē, te parau ra te manaʻo ē, i roto i te parau o te poieteraʻa, mai te mahana mātāmua e tae atu i te ono o te mahana, e ʻite tātou ē, e pae taime tō te Atua parau ra e mea maitaʻi. Muri mai te poieteraʻa i te mahana mātāmua, parau ai te Atua mea maitaʻi, te piti, te toru, te maha, e te pae, e haereraʻa mai i roto i te pūʻohuraʻa o te parau o te poieteraʻa, nā mua ʻoia e faʻaea i tāna ʻohipa, faʻataʻa ʻē e te hitu o te mahana, ʻua haʻamoʻa roa te reira mahana, i roto i te ono o te mahana, te reira te taʻata i te poieteraʻahia i roto i te huru o te Atua, e te parau ra tā tātou ʻīrava e mea maitaʻi roa. Tōna auraʻa, tō te Atua hiʻopoʻa māʻitiraʻa i te parau o te poieteraʻa, ʻaita e tāfetafeta i roto i te parau o te poieteraʻa, nō reira e parau ia tātou ē, ʻaita paʻi e hara i roto i terā poieteraʻa, tā te Atua i roto i te parau o tō tātou ao, e te māramarama atoʻa ra tātou ē, e mea noho maitaʻi te parau o te faʻanahoraʻa o te oraraʻa tā te Atua i poiete nō te taʻata, e ʻaita te Atua i poiete nā mua roa te taʻata, ʻua poiete rā te Atua i te mau mea, nō te fāriʻiraʻa i te taʻata i roto i te parau, te taime ʻōna poietehia ai, ʻua ʻite ia tātou i te parau o te nātura, te raʻi, te fenua, te pape, te marama, te pōiri, pauroa terā mau mea, e ʻua faʻaineine maitaʻi te Atua nō te haereraʻa mai o te taʻata, ʻua ineine te parau o tōna oraraʻa, e i roto i te ono o te mahana, nā ʻō ra ia te Atua ē, maitaʻi roa te ʻohipa o tāna i rave, e te haʻapāpū ra ia tātou i te manaʻo ē, ʻaita e hara i roto i te parau o te ʻōmuaraʻa o te poieteraʻa, terā ia parau e Tom Bara, Elohim Tom Bara, Elohim terā ia Atua, i roto i terā manaʻo e Atua Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, nā te reira atoʻa e haʻapāpū ia tātou ē, i roto atoʻa Ietu i te parau o te poieteraʻahia o tō tātou ao. Nō reira, e ʻere ia Ietu i te tahi taʻata mai te mau taʻata atoʻa tei parau-noa-hia na, te tahi mau hui faʻaroʻo, e Atua rā, e Tamaiti teie e Faʻaora, e Ariʻi, e Fatu nō tātou, e te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama i roto i terā poieteraʻa, ʻua ʻitehia te paira, ʻaore rā te huru, tā tātou paʻi parau ra e ADN, te paira o te parau o te poieteraʻa i roto i te huru o te Atua, nō te mea, mea maitaʻi te Atua, e tā tātou ia e parau ra i roto i tā tātou ʻīrava, mea maitaʻi te mau mea atoʻa. E muri mai, tē ʻite ra tātou i te parau nō te tiʻamāraʻa tā te Atua i hōroʻa i roto i te taʻata, ʻoia hoʻi Atamu e ʻo Eva, i te parau ra ē, e ʻite ʻōrua te mau mea e ʻāua haʻati ra ia ʻōrua, nā ʻōrua te reira, nehenehe ʻōrua e rave hope i tō ʻōrua hinaʻaro. ʻĀreʻa rā, teie nei rāʻau rōpū i ʻō nei, ʻeiaha roa atu ʻōrua e tāpeʻa, ʻeiaha roa atu ʻōrua e ʻamu, e te taime noa atu ʻōrua e ʻamu ai, mana mai te parau o te pohe. E te mea ia o tā tātou i ʻite ra, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te Tenete i te pene 3 ʻīrava 15, terā ia manaʻo tā ʻoe e taiʻo mai i roto i tā tātou ʻīrava tāmau. E te reira, i roto i te Tenete, te pene 3, tē ʻite ra tātou i te parau nō te haereraʻa mai i teie nei ʻōfī, terā ia i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, tā tātou atoʻa i tuatāpapa inanahi nei, mai te ʻīrava 7 i te ʻīrava 9, terā ia ʻaroraʻa, terā tamaʻiraʻa o tei tupu i roto i te raʻi, i roto ia Mihaera e teie teni. E teie poʻipoʻi faʻahuʻahuʻa tātou i te parau nō Rutifera, ʻo vai mau ā, ʻo teie merahi, ʻo tei ʻōrure i te faʻanahoraʻa a te Atua. E i roto i te ʻō i ʻEtene, tē parau ra tātou ʻua hiʻa tō tātou ao, ʻua topa tō tātou ao i roto i te hara, E te mea ïa ʻo tā tātou i ʻite ra ē, e aha te ʻohipa ʻo tei tupu, ʻua fifi te taʻata i roto i tōna ʻatiraʻa i roto i te Atua, ʻua fifi atoʻa te taʻata i roto i tōna ʻatiraʻa i te tahi e te tahi, e tē ʻite ra tātou ē, te parauraʻa a te Atua ia Atamu, pari ihora i te vahine, pari atu ra te vahine i te ʻōfī, te ʻohipa atoʻa e tupu ra i roto i tō tātou oraraʻa, e te fifiraʻa i roto i te taʻata e te taʻata, nō hea mai te reira, nō roto roa mai i te parau o te poieteraʻa i muri mai i te toparaʻa tātou i roto i te hara, te nātura, ʻoia tē ʻuʻuru nei te nātura, tē māuiui nei te nātura i roto i te hāmani-ʻino-raʻa a te taʻata e tē ʻaro nei, e tē taʻa ra ia tātou inaha hoʻi ē, ʻua hōroʻahia mai te nātura, ei oraraʻa nō te taʻata ʻia maitaʻi ʻōna i roto i tōna oraraʻa, tē ʻite nei tātou i teie mahana i te fifi-atoʻa-raʻa i roto i te ʻatiraʻa a te taʻata i te nātura, e te nātura i te taʻata, mau mea ïa tā tātou i ʻite ra i teie mahana e te taeaʻe Nevada, i roto i te parau ʻāpī i te poʻipoʻi, tē faʻaineine nei te Île de Réunion, i te fāriʻiraʻa i terā mataʻi rorofaʻi, e tē ʻite ra ia tātou ē te mau ʻohipa e tupu nei i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa, e nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻua tae mai te ʻino, ʻua tae mai te parau tā te Atua e parau, te taime ʻōrua e ʻamu ai e pohe. ʻAita ʻo Atamu i pohe ʻoiʻoi noa i te reira taime, 930 matahiti ʻua pohe Atamu, terā rā, ʻua mana mai te parau o te pohe i mua i te aro o te Atua, ʻaita atoʻa te Atua i ʻite faʻahou te taʻata i roto i te taime topa ai te taʻata i roto i te hara, nā te hara e haʻapōiri, nō te mea, mea moʻa te Atua. E tē ʻite ra ia tātou ē, i teie mahana, e tē peʻapeʻa nei te mau ʻutuāfare, ʻua ʻite tātou i te parau ʻāpī anapō ra, hitu taʻata ʻo tei pohe i niʻa i te purōmu, roto noa i te ʻōmuaraʻa o te matahiti, tē taʻa ra ia tātou i te pohe, tē pātiʻa noa ra te pohe i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. Tē vai ra rā terā tiʻaturiraʻa ē, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, terā te mau mea e mau. Tātari te Atua i te fenua ʻāpī, te ao ʻāpī, ʻaita e māuiuiraʻa faʻahou, ʻaita e ʻoto faʻahou, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻua mana mai te parau o te ʻino i roto i tō tātou oraraʻa, inaha hoʻi, ʻōmuaraʻa, mea maitaʻi te mau faʻanahoraʻa a te Atua. Terā paʻi ïa te mau manaʻo rarahi i arataʻihia mai tātou, te taeaʻe Nevada, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada. ʻIa, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul nō te reira mau tātararaʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra, faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau parau atoʻa tā tātou i hiʻo mai i nā mahana atoʻa i maʻiri e tae noa atu inanahi nei. E, i teie poʻipoʻi ʻāpī, te tahi ïa tumu parau nā tātou, ʻoia hoʻi, te haʻamataraʻa o te ʻaimārōraʻa i te raʻi. E, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō terā ʻaimārōraʻa i tupu i te fenua nei, terā ïa tā tātou atoʻa i hiʻo mai i roto i te ʻō i Etene. Te reira haereraʻa mai taua ʻōfī ra e faʻahema i nā metua mātāmua. E teie mahana, e hiʻo mai ia tātou ē, ʻua paraparau mai na tātou e tō tātou atoʻa ʻorometua Paul, tē faʻahiti mai i te mau ʻōmuaraʻa o te reira fifi i tupu i te raʻi. E faʻahiti ia tātou i te reira mau parau i teie poʻipoʻi e te taeaʻe Sam, mai te peu e nehenehe e taiʻo mai te tahi ʻīrava nā tātou, faʻahaʻamanaʻoraʻa te reira ia tātou, te ʻohipa i tupu i roto i te raʻi, i roto i te puta Ezekiela i te pene 28, mai te ʻīrava 12 e tae mai i te ʻīrava 29, mea huru roa i tā tātou ʻīrava, mea maitaʻi rā nō tātou ʻia taiʻohia i te mau parau, ʻia māramarama tātou mea nāhea mau ā te ʻohipa, te fifi i te tupuraʻa. Ezekiela? Pene 28, ʻīrava 12, tae mai i te ʻīrava 29. Māuruuru maitaʻi. 12, tae i te ʻīrava 29. Mea huru rahi te mau ʻīrava. ʻOia ïa. Ezekiela, pene 28, mai te ʻīrava 12, e tae mai i 29. ʻOia. E te tamaiti a te taʻata na, ʻa rave na ʻoe i te tahi parau ʻoto i te ariʻi o Turia ra, e nā ʻō atu iāna, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, e au ʻoe i te tāpaʻo ʻoʻoti huru e hia ra. ʻUa ʻī ʻoe i te paʻari, e te purotu nehenehe roa ra. ʻĪrava 13, i Etene ʻoe i te ʻō a te Atua ra, te mau ʻōfaʻi maitataʻi atoʻa ra tei niʻa aʻe ai iā ʻoe. Te ʻatama, e te fetate, e te ʻaherenami, e te taritita, e te tema, e te ʻitefe, te tafira, e te nefata, e te pereteta, e ʻauro hoʻi, tā ʻoe mau tofe, e te mau netapa i te ʻohiparaʻahia i roto iā ʻoe. Tei tō ʻoe fānauraʻa i hāmanihia ai, te hāmaniraʻahia. ʻĪrava 14, i faʻariro hoʻi au iā ʻoe mai te terupi tāmarū i faʻatavaihia ra, i niʻa ʻoe i te mouʻa moʻa o te Atua ra. e ʻua hahaere noa ihora nā roto i te mau ʻōfaʻi auahi ra. I nehenehe tō ʻoe nā mau haereʻa mai tō mahana i fānau mai ai ra, e ʻia ʻitea-noa-hia atu te ʻino i roto iā ʻoe ra. ʻĪrava 16, nō te rahi o tā ʻoe ra taoʻa i ʻī ai ʻoe i te rave ʻino, i hara ai hoʻi ʻoe na, e faʻaruʻe ai au iā ʻoe mai niʻa i te mouʻa o te Atua ei mea viʻiviʻi. E haʻamou atu vau iā ʻoe, e te turupi tāmarū ra, mai roto ā i te mau ʻōfaʻi auahi ra. ʻĪrava 17, nō te nehenehe rā i teitei ai tō ʻāʻau ra, tō ʻanaʻana i ʻino ai tō ʻoe ra paʻari. I huri-roa-hia ʻoe e au i raro i te repo, e tuʻu vau iā ʻoe i mua i te aro o te hui ariʻi, ʻia hiʻo rātou iā ʻoe. Nō te rahi o tā ʻoe ra parau ʻiʻino, e nō te tiʻa ʻore o tā ʻoe ra hoʻoraʻa, i viʻiviʻi ai tō ʻoe ra vāhi moʻa. E hōpoi mai ai au i te auahi nō roto iā ʻoe ra, ʻia pau ʻoe. E faʻariro vau iā ʻoe ei reheu auahi i niʻa i te fenua nei, i mua i te aro o te feiā atoʻa e hiʻo mai iā ʻoe ra. ʻĪrava 19, e tō te mau taʻata atoʻa nei i ʻite iā ʻoe ra, e māere anaʻe ia iā ʻoe. E riro hoʻi ʻoe ei mea riʻariʻahia, e ʻore roa hoʻi ʻoe e maitaʻi faʻahou e a muri noa atu. E te ʻīrava 20, ʻua tae faʻahou mai ra te parau a Iehova iāʻu nei, nā ʻō mai ra, e te tamaiti a te taʻata na, e fāriu ʻoe i tō mata i Titona, e tohu atu ʻoe iāna, e nā ʻō atu, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, inaha e ʻore au e faʻatiʻa iā ʻoe, e Titona, e hanahana vau i roto iā ʻoe ra, e ʻite hoʻi rātou ē, ʻo Iehova vau, ʻia faʻautuʻa atu vau iāna, e ʻia haʻamaitaʻihia vau i roto iāna ra. ʻĪrava 23, e hōpoi atu hoʻi au i te maʻi e te toto i roto i tōna ra aroā, e hiʻa hoʻi te feiā puta i roto iāna i te ʻoʻe, ʻia tae mai i niʻa iāna e ʻati noa aʻe. E ʻite hoʻi rātou ē, ʻo Iehova vau. ʻĪrava 24, eʻita atu ra te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera e ʻati i te rāʻau putaputa, e te mea taratara e ʻoto ai ra, e ʻati noa aʻe rātou ra, i tei vahavaha mai ia rātou ra. E ʻite hoʻi rātou ē, ʻo te Fatu ra vau ʻo Iehova. Tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, ʻia haʻaputu mai au i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera, mai roto mai i te mau taʻata i purara ʻē ai rātou ra. I reira vau e haʻamaitaʻihia ai ia rātou i te aro o te mau fenua, e pārahi hoʻi rātou i tō rātou iho fenua, tāʻu i hōroʻa nō tāʻu tāvini nō Iakoba. Te hopeʻa rā. E te ʻīrava 20, ai, 29. ʻĪrava 26. E pārahi noa hoʻi rātou i reira mā te mataʻu ʻore, e patu hoʻi rātou i te fare, e tanu hoʻi rātou i te ʻō vine, e pārahi hoʻi rātou mā te pānoʻonoʻo ʻore. ʻIa faʻautuʻahia atu e au te feiā i vahavaha mai ia rātou e ʻati noa aʻe. E ʻite hoʻi rātou ē, ʻo vau tō rātou Atua, ʻo Iehova. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme nō te taiʻoraʻahia mai i te parau a tō tātou Atua i mua i tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra. Inaha, mea faufaʻa rahi roa teie pene parau ʻia taiʻo mai e tātou e haʻamau ā te ʻohipa i tupu, e tāʻu i hinaʻaro e ani i tō tātou ʻorometua Paul nō te pūʻohuraʻa i te mau mea atoʻa i tupu, e mea nāhea teie, e aha paʻi te huru o te hiʻaraʻa o teie merahi nei. Tō ʻorometua Paul. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada. Nō reira, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, e mea faʻahiahia roa i roto i tā rātou mau parau ē, te tumu o te mau, e parau paʻi tātou i te mau ʻārepurepuraʻa, ʻaore rā te mau ʻeimārōraʻa. Nō hea mai te tumu o te mau ʻeimārōraʻa. E tē faʻahiti ra tātou inanahi nei, tā ʻoe e tātara maitaʻi i te taeaʻe Nevada, ʻua ʻitehia te reira i roto i te parau o tō tātou ao, I te taime i haere mai ai te ʻenemi i roto i te ʻō i ʻEtene, ʻua rave mai ʻoia te huru o te ʻōfī. ʻIa taiʻo nei tātou i roto i te Tenete 1 e tae atu i te pene 3, e tē faʻaʻite mai ra te ʻīrava ia tātou ē ʻua tupu nā te parau o te fifi, l'origine du péché, ʻua ʻitehia te reira parau. Nā vai i haʻapāpū ia tātou? Teie nei, ʻia taiʻo nei tātou i roto i te Tenete i te pene 2, Tenete i te pene 2, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te Tenete i te pene 2, ʻīrava 9, taiʻo atu vau nō tātou, ʻīrava 9 e te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra ē, ʻua faʻatupu te Atua ra ʻo Iehova i te mau rāʻau maitataʻi atoʻa ʻia hiʻo, e te au ei māʻa, e taua fenua ra, e te rāʻau ora i roto pū i taua ʻō ra. E te rāʻau e ʻite ai te maitaʻi e te ʻino. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tōna faʻatupu te Atua i te rauraʻa o te mau rāʻau i roto i te ʻō. E i rōpū i te ʻō nei, tē faʻahitihia ra i te tahi tumu rāʻau, terā tumu rāʻau ʻite ʻoe te maitaʻi e te ʻino. E haʻapiʻiraʻa terā ia tātou, tē faʻaʻite mai ra ia te ʻīrava ia tātou ē, tē vai ra te tahi fifi i tupu, e terā fifi i tupu, terā ia tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, tē faʻaʻite mai ra ia, i roto ia te raʻi, terā tamaʻiraʻa i roto ia Mihaera i teie ʻenemi, mea pāpū maitaʻi tātou i te reira parau. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava i teie nei hora tā Osem i taiʻo mai te maitaʻi nō tātou, ā? Tāʻu ia hinaʻaro ra e tātara ʻīrava noa tātou nō te pūʻohuraʻa i te manaʻo i tā tātou taiʻoraʻa. I roto i te Ezekiela, Ezekiela i te pene 28, e mea faʻahiahia roa, ʻia taiʻo na tātou i te ʻīrava 12. ʻĪrava 12, e te tamaiti a te taʻata ra, e rave na ʻoe i te tahi parau ʻoto i te ariʻi o Turia ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te manaʻo mātāmua e faʻaʻitehia, tē parauhia ra te tahi ariʻi e vai ra i Turia. Teie nei, ʻia faʻahope na tātou i te ʻīrava, e nā ʻō atu iāna, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, e au ʻoe i te tāpaʻo ʻoʻoti huru-ʻē-hia ra, ʻua ʻī ʻoe te paʻari, te purotu, te nehenehe roa. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, tē vai ra te tahi merahi, tē vai ra te tahi, parau paʻi tātou, te tahi être vivant, te tahi taʻata merahi poretehia, e tē faʻahiti ra ʻo Ezekiela ē, e merahi ʻī te paʻari. E te purotu, nehenehe roa. Tōna auraʻa, tē faʻaʻite mai ra te ʻīrava ia tātou ē, nā mua aʻe ʻoia i ʻōrure i te faʻanahoraʻa a te Atua, tē vai ra terā merahi, ʻo tei haʻa na i pīhaʻi iho i te Atua, ʻo tei ʻohipa na i pīhaʻi iho i te Atua. Nā vai i haʻapāpū ia tātou? Nā te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra, e tene ʻoe e te ʻō o te Atua ra, te mau ʻōfaʻi maitaʻi atoʻa ra ʻo tei ʻī i niʻa iā ʻoe, e te ʻAtama, te ʻEifate, e rau te mau ʻōfaʻi e vai ra i niʻa iho iāna. Tōna auraʻa, tē faʻaʻitehia ra i ʻō nei ē, la beauté parfaite, tē ʻite ra tātou i te nehenehe maitaʻi o teie merahi, ʻo tei parauhia Rutifera. E te tahi ʻīrava faʻahoro nō tātou, i roto i teie taiʻoraʻa, i roto ia Isaia te pene 14, ʻīrava 12, te ʻīrava 14, hōʻē ā manaʻo tā Isaia e parau ra, te huru o teie merahi, te huru o teie ariʻi ʻo tei pārahi i Turia, tē faʻahiti ra ʻo Ezekiela ē, merahi, nā mua roa ʻī te paʻari, e merahi atoʻa, nehenehe te purotu. E terā tā te ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou, i roto i tā tātou taiʻoraʻa. ʻĪrava 17, tē nā ʻō ra ē, tō nehenehe ra, e tō nehenehe ra, e te teitei i tō ʻāʻau ra, tō ʻanaʻana i niʻa iā ʻoe e tō ʻoe ra paʻari, ʻua huri-roa-hia ʻoe e au i raro i te repo, e tuʻu vau iā ʻoe i mua i te aro o te hui ariʻi, ʻia hiʻo rātou iā ʻoe. E haʻapāpū ra ia tātou, tā tātou ʻīrava i ʻō nei ē, nō tōna nehenehe, e aha te ʻohipa tā te ʻīrava, e aha tā te ʻīrava e parau ra ia tātou, ʻua ʻī ʻoia i terā ʻāʻau teʻoteʻo, terā ʻāʻau haha, terā ʻāʻau teitei. E nō te reira, tupu atu ra terā tamaʻi e vai ra i roto i te raʻi, e tā tātou ia e parau ra ē, roto ia Mihaera e ʻo teie merahi Rutifera, tupu atu ra terā ʻaroraʻa. E i roto i terā ʻaroraʻa, tē haʻapāpū ra te ʻīrava ia tātou, ʻua pau teie nei ʻenemi, ʻua pau Rutifera. E tē parau ra te ʻīrava ē, huri-roa-hia ʻoe e au i raro i te repo. Tā ʻApotarupo i te pene 12 ʻīrava 9 atoʻa e haʻapāpū ra ia tātou, ʻua tiʻavaruhia mai te tiotio i roto i tō tātou ao, e ʻeiaha noa ʻo ʻōna anaʻe, e te mau merahi ʻo tei peʻe iāna, e tē taʻa ra ia tātou ē nō terā ʻāʻau teitei tōna, ʻo tei ʻaro i te Atua, e tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua hurihia mai ʻoia i raro. Teie nei, ʻIa hoʻi tātou i roto i te ʻīrava 19, te taeaʻe Nevada, tō te mau taʻata atoʻa nei i ʻite iā ʻoe ra, e māere ānei iā ʻoe, e riro hoʻi ʻoe e mea riʻariʻahia, e ʻo ʻoe rā hoʻi i te maitaʻi faʻahou e a muri noa atu. Tē taʻa ra ia tātou nei, tē faʻahitihia ra te parau nō teie merahi. Alors, teie merahi e parauhia ra i ʻō nei, i roto ia ki te Exodo, Exodo i te pene 25. Taiʻo atu vau nō tātou, ā? Exodo i te pene 25, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia māramarama i te parau o teie merahi, ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra ē, hōʻē terupi i te tahi hiti, hōʻē hoʻi terupi i te tahi hiti, hōʻē taoʻa e te tāpoʻi nā terupi tā ʻoutou e hāmani, i niʻa iho i nā hiti e piti o taua tāpoʻi ra. Tē faʻahitihia ra i ʻō nei te ʻāfata faufaʻa e vai ra i roto i te tētene, i roto i te tētene o te fenua tā Mōte i poiete, ʻia au i te faʻaauraʻa a te Atua. E i niʻa hoʻi teie nei ʻāfata faufaʻa, tē ʻitehia e te terupi, e piti terupi. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, e teie merahi ʻo Rutifera, e hōhoʻa atoʻa ʻōna te parau nō te terupi. E tē taʻa ra ia tātou e terupi, tāmarū, faʻaauhia ʻōna i terā māramarama, ʻoia hoʻi, e merahi hōpoi māramarama, merahi hōpoi hinaʻaro o te Atua. E terā tōna tiʻaraʻa. E tē ʻite ra tātou i teie merahi tā tātou i taiʻo nei i roto i te Exodo, tei niʻa iho rāua i te ʻāfata faufaʻa, tē tīaʻi nei rāua i te ʻāfata faufaʻa. Nō te haʻapāpūraʻa ia tātou, nō te mau tuahine here, e teie merahi, e te tiʻaraʻa ia o Rutifera. ʻOia hoʻi, e terupi ʻōna. Inanahi nei, te taeaʻe Nevada, tē parau roa ia tātou i te fāito huru o te mau merahi. Tē vai ra te merahi, tē vai ra te merahi rahi, tē vai ra te terafi, e tē vai ra te terupi. E ʻo teie merahi ʻo Rutifera e parauhia ra i ʻō nei, te ariʻi o Turia, e terupi teie merahi. Tōna auraʻa, ʻua haʻanaana ʻoia i pīhaʻi iho i te faʻatereraʻa a te Atua. Tei pīhaʻi iho roa ʻōna i te Atua i te raveraʻa i tōna tiʻaraʻa e merahi, ʻoia hoʻi, e tē ʻite ra tātou ē, nō tōna ʻāʻau teitei, nō tōna haʻaviti, nō tōna nehenehe, nō tōna purotu, i ʻaro ai ʻoia i te Atua i terā ʻaroraʻa, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua hurihia mai ʻoia i raro. E tiʻaraʻa tōna, ʻoia hoʻi, e terupi ʻoia. E terupi ʻoia i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa, tōna auraʻa, e merahi, ʻitehia te reira i roto i te oraraʻa o te faʻatereraʻa a te Atua. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te tahi mau faʻahororaʻa manaʻo, te taeaʻe Nevada, ʻoia hoʻi te parau paʻi o te vārua o te tohu, te faʻahiti ra o te vārua o te tohu ē, ʻo Ietu atoʻa, tē faʻahōhoʻa atoʻahia ra Ietu i terā terupi. ʻO ʻōna te terupi, i niʻa aʻe i te mau terupi atoʻa, i niʻa aʻe i te mau merahi, ʻo ʻōna te faʻatere rahi, ʻo Ietu. E tē ʻite ra tātou ē, ʻo Tātani, ʻo Rutifera, tei raro aʻe noa ʻōna ia Ietu. E tē ʻite ra tātou ē, terā nehenehe, e manaʻo ai ʻōna ē, e nehenehe ʻōna e ʻai faito i te Atua. E terā faʻahinaʻaroraʻa ʻōna, ʻia ʻai faito ʻōna i te Atua ra, tupu atu ra terā ʻaimārōraʻa, tupu atu ra terā ʻōrureraʻa hau, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua tupu te fifi. Nō reira, tē avaruhia mai nei teie nei terupi i roto i tō tātou ao, tā tātou e ʻite ra i roto i tō ʻĒtene. Terā te tahi manaʻo nō tā tāua uiraʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul nō teie mau haʻamāramaramaraʻa, te mau tātararaʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra iāʻu i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te puta Ezekiela. E te tahi ā manaʻo e hiʻo hoʻi i teie parau, te parau nō te ʻino, i te fāraʻa mai i roto roa i te raʻi, i roto paʻi i te vāhi pārahihia ra e te Atua, tā tātou e taiʻo e te taeaʻe Anselme i roto i te Isaia pene 14, Isaia pene 14, mai te ʻīrava 12, e faʻaea i te ʻīrava 15. Isaia pene 14, 12, e tae i te ʻīrava 15. 15, māuruuru. Nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e Isaia i te pene 14, mai te ʻīrava 12. ʻO tō ʻoe hoʻi maʻiriraʻa mai te raʻi mai, e ʻei reira, e te tamaiti a te poʻipoʻi ē. ʻO tō ʻoe hoʻi tapuraʻahia i raro i te repo. E te haʻavīvī i te mau fenua nei. ʻUa parau rā ʻoe i roto i tō ʻāʻau ra ē, e haere au i niʻa roa i te raʻi ra, e faʻateitei au i taʻu terōno i niʻa aʻe i te mau fetiʻa o te Atua ra. E pārahi hoʻi au i niʻa i te mouʻa ʻāmuiraʻa ra, i te pae i ʻapatoʻa ra. E aʻe ā vau i niʻa aʻe i te mau mata ra, e ʻia fāito vau i te teitei ra. Te ʻīrava 15, e hōpoi-roa-hia rā ʻoe i raro roa i te tanuraʻa ra, i te hiti roa o te ʻāpoʻo ra. Māuruuru maitaʻi, te Anselme, te tahi manaʻo e iho i teie taiʻoraʻa nā tātou e haʻapaʻi, e aha atu ā tā teie mau ʻīrava e haʻamāramarama mai nei ia tātou, nō niʻa i te tumu o te ʻaroraʻa rahi i tupu i niʻa i te raʻi. ʻOia, māuruuru te taeaʻe Nevada, mai te mea ra e pūʻoi maitaʻi teie ʻīrava tā Itaia, mai te mea ra tē tāpiti faʻahou ra te perofeta Itaia, te manaʻo paʻi tā Ezekiela i faʻahiti ā, teie, tē ʻite ra tātou ʻia tāpiti-noa-hia paʻi te parau, mai te mea ra, tē haʻapāpū faʻahouhia ra te ʻohipa i tupu i mea. Teie ʻia faʻahaʻamanaʻo noa tātou, roto paʻi i te ʻīrava tā Ezekiela i pāpaʻi ā, e te pene 18 i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, i faʻariro hoʻi au iā ʻoe, mai te terupi tāmaru i faʻatavaihia ra. Tā Ezekiela e pāpaʻi ā. I niʻa ʻoe i te mouʻa moʻa o te Atua ra. E ʻua haere noa ihora nā roto i te mau ʻōfaʻi auahi ra. E te vāhi tā hinaʻaro, i roto i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, i nehenehe tō ʻoe nā mau haereʻa mai tō mahana i fānau mai ai ra, e ʻia ʻitea-noa-hia atu te ʻino i roto i tō ʻoe ra ʻāʻau. I te mea ra, ʻite mātāmua rahi paʻi tā, ia au te peʻe o te ʻīrava, ʻite-rahi-hia te ʻino, tei roto roa i te ʻāʻau o ʻErera. Teie, ʻia hoʻi nei mai tātou te tāpitiraʻa o te perofeta Itaia, te faʻahitiraʻa i te manaʻo, ʻaita i taʻa ʻē roa. Teie, e tāpeʻa mau terā manaʻo, i roto i te Ezekiela, tē ʻite-rahi-hia te ʻino i roto i tō ʻoe ʻāʻau. Teie, taeaʻe Nevada, e parau, e ʻite vau i te, e aha te manaʻo e vai ra i roto i tō ʻoe ʻāʻau. E ʻohipa rā ʻia tupu noa mai, ʻia fā mai paʻi te hotu, e riro i te hea, nō hea mai rā. Tā te ʻīrava e haʻapāpū ra tātou, tā te Atua ʻia ʻite ra atu te ʻino, nō roto roa mai i te ʻāʻau o ʻErera. E roto i te ʻīrava, e roto i te Itaia, ʻo tō ʻoe hoʻi maʻiri mai te raʻi mai e ʻErera, e te tamaiti a te poʻipoʻi ē, ʻo tō ʻoe hoʻi tāpūraʻahia i raro i te repo. E te haʻavīvī i te mau fenua nei. ʻOia, ʻua haere mai, ʻoia haʻavīvī i te fenua, teie, nō hea mai te haʻamata, nō roto i tōna ʻāʻau. I roaʻa i terā manaʻo e haʻavī. ʻUa parau rā ʻoe i roto i tō ʻāʻau ra ē, e haere au i niʻa roa i te raʻi ra. I roto i te Ezekiela, tē pārahi roa nei i te mau o te Atua. Te vāhi teitei tō, vāhi maitaʻi tō tōna vairaʻa. ʻAita rā ʻōna e māuruuru nō te reira, tē nā ʻō ra te ʻīrava 13, ʻua parau rā ʻoe i roto i tō ʻāʻau ra ē, e haere au i niʻa roa aʻe i te raʻi. I niʻa aʻe. ʻEiaha noa terā vāhi maitaʻi tā te Atua i tuʻu iāna, haere ʻōna nā niʻa aʻe. Te reira ʻohipa e tupu ra tei roto ia i te ʻāʻau. Tē parau mai ra te Pīpīria, ʻua haʻamata te ʻino i roto i te merahi terupi. Tē hōroʻahia te mea maitaʻi atoʻa, te mau mea faʻahiahia atoʻa nāna, e hōʻē vāhi vairaʻa maitaʻi. ʻAita i māuruuru. Māuruuru i te reira. Teie, haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou teie mahana. Te mea, mai te peu, te tahi ora tāʻu roa mai, ʻo ʻoe paʻi te fatu ʻohipa, hōʻē taiete, patu ʻoe tā ʻoe ʻohipa, tā ʻoe faufaʻa, tē vai ra tā ʻoe tamaiti, tā ʻoe tamariʻi, maʻiti paʻi ʻoe iāʻu, e raʻatira ʻohipa paʻi. ʻAita roa atu i roto te faufaʻa, ʻaita roa atu i roto tāua. Maʻiti rā iāʻu, e raʻatira paʻi nō tā ʻoe ʻohipa. Teie, ʻo ʻoe te fatu te ʻohipa, nā ʻoe e faʻanaho te ʻohipa. Teie, haere mai au e rave, parau mau, e au ʻia ravehia roto te maitaʻi. E nō te faʻahiahia paha te ʻohipa tā ʻoe i rave. Te maitaʻi, te tupuraʻa mai, te hoturaʻa mai te taiete nei. Nā ʻoe rā ʻua mea faʻahiahia ai ʻoe i tā ʻoe tamaiti. Tā ʻoe paʻi tama. Teie, tā ʻoe tamaiti. Tōna tiʻaraʻa, ʻia maʻiri ʻoe, ʻo ʻōna te mono. ʻAita ʻōna e haere mono tō ʻoe, mono i tā ʻoe faufaʻa. Mai te mea ra, te hōhoʻa ia tāʻu e ʻite ra nō ʻErera. ʻUa faʻautahi ʻōna i te faʻaito maitaʻi, ʻua rave maitaʻi paha ʻōna tāna ʻohipa, ʻua maitaʻi, unauna taʻatoʻa te mea faʻaʻite ra te mau ʻōfaʻi maitaʻi tō ʻoe hōroʻa faʻahou iāna, ʻaita rā i māuruuru te reira. Te fifi e tupu ra, tei roto i tōna ʻāʻau terā manaʻo ra ē. ʻAita e rave i terā, faʻahou ā nā niʻa aʻe. ʻEiaha atoʻa nā niʻa aʻe, ʻo ʻoe i raro, ʻo vau tō niʻa aʻe. Nā hea ia tātou? ʻO vai te fatu te ʻohipa, ʻo vai te fatu te taiete? ʻO vau. ʻAore rā, nō te rahi atu mau maitaʻi tā ʻohipa i rave ra, e haere ʻoe e fatu tā ʻohipa, haʻafaufaʻa ʻore ʻoe iā ʻoe. ʻAita paha ia te, ʻaita tātou e fāriʻi i te reira. Mai te mea ra, ʻia hiʻo nei tātou, ʻia hiʻo nei vau, terā te ʻohipa tā ʻErera i rave. E roto i te ʻīrava 13, ʻua parau ra ʻoe i roto i tō ʻāʻau ē, e haere au i niʻa roa i te raʻi ra, e faʻateitei au i tāʻu terōno. E aha tō parahi ra, e terōno roa, haʻamori i te terōno, nō te mea paʻi i niʻa i te Atua ra. Tei hea paʻi ia te Fatu te ʻohipa, te Fatu te mau mea atoʻa e hāmani i teie nei ao. Tei raro aʻe ia, ʻōna tōna ia, ʻaita hoʻi e maitaʻi. Te reira ia te haʻamataraʻa te fifi, te tamaʻi, e feʻaʻaraʻa i niʻa i te raʻi. E hiʻo nei, te tahi tō manaʻo te taeaʻe Nevada, terā paʻi tamaʻi te tupuraʻa. E nehenehe paʻi hōʻē nuʻu, haʻamau i roto i te tahi nuʻu. Te haʻamataraʻa roto nō te hōʻē taʻata, roto i te ʻāʻau te hōʻē taʻata. Te ʻohipa ra tāna e parau, te reira paʻi hōʻē manaʻo roto i tā Ezekiela parau ra, nō te rahi o tā ʻoe taoʻa. Roto i te reo farāni, parau commerce. Tāna paʻi faʻaʻohiparaʻa. Nō te rahi tāna taoʻa i te roaʻaraʻa mai, e faʻaheihei ʻōna. Teie nei parau nei, ʻia haere nei tātou parau nō faʻatupu hōʻē ʻohipa. Te reira terā parau e mea, démarcheur. Mau haʻapaʻo tapi hōʻē, i te terā mau hea démarcheur. Mea rahi tō mau ʻohipa, mau ʻohipa fifi. Haere nei mau, ʻia haere nei atu paʻi vau te démarcheur, ʻia haere atu haʻatianiani i tāʻu taoʻa e hoʻo ra. ʻAita e mea maitaʻi, e maitaʻi e tāʻu. Te mau maitaʻi hope tō tīʻu nei. ʻIa rave i te ʻoe ra, mea rahi e te fifi i roto. Teie nei, ʻohipa tō ia, tā Tātani i rave, te faʻahemaraʻa i teie mau merahi, haʻati ai ana, faʻahemaraʻa, teie tāʻu faʻanahoraʻa, mea maitaʻi roa ē, tāʻu arataʻiraʻa, mea maitaʻi roa ē, faʻaroʻo mai tāʻu parau, ʻeiaha rā e faʻaroʻo tā te Atua. Te ʻohipa ia tā ʻErera i rave, manaʻo aʻera ʻoia mea faʻahiahia aʻe ʻoia. ʻAita e manuia mai te reira. Te Atua te Fatu te mau mea atoʻa, e te reira mai, te reira terā huru faʻanahoraʻa, tē ō roto mai ra roto i te taʻata i teie mahana. Pauroa te mau parau tō teie, e pūpū nei rātou i tā rātou taoʻa nō te ora, ʻaita e maitaʻi mai tā rātou e vai ra. Teie mahana tā tātou i teie nei, e tau mahana riʻi nō tau ʻāvaʻe, tau ʻāvaʻe nō paha e faʻatere ra i te matini ʻino. Tae noa atu mau faufaʻa atoʻa e vai nei, e ʻōtiʻa tōna. ʻIa faʻaʻite rā i tā mea, mea maitaʻi roa, ʻaita e hope roa. Nō reira, ʻua faʻaara mai te Atua ia tātou i te mau mea atoʻa, mai te reira te fifi ki tupu ra, e taua fifi noa nei ā te tupu i tae roa mai i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme, nō te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou, ʻoia mau ā. Tē ʻite ra tātou ia i te mau pāpaʻiraʻa, te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, e te faʻahiahia paʻi o teie merahi, e parau-atoʻa-hia ra ʻoia te fetiʻa poʻipoʻi. E parau paʻi ia tātou e tīneʻa iho ʻōna te tahi tiʻaraʻa maitaʻi roa i roto i te mau merahi, ā? E tiʻaʻau atoʻa ra ʻoia i te mau merahi atoʻa. E teie rā rarahi paʻi ʻōna i roto i te raʻi, ā? Nō te mau merahi paʻi ʻia hiʻo na atu tātou i tōna mau tiʻaraʻa. E terupita maru, ā, mea faʻahiahia atoʻa. E i roto i tā tātou taiʻoraʻa nei, terā paʻi mau, e parau na, terā mau mea i niʻa iho iāna, ʻōfaʻi maitaʻi. ʻŌfaʻi maitaʻi atoʻa, faʻaʻahuhia ia. Faʻaʻahuhia i niʻa iho iāna. E i roto i te reira huru paʻi terā mau mea, e tāna ia mau nā ʻō ra ʻōna e, ʻaia, te auraʻa rā nehenehe ʻōna i roto i te mau mea atoʻa, nehenehe atoʻa ʻōna e haere roa i niʻa mai te Atua, ʻia au ia i tā tātou taiʻoraʻa i roto i te puta Itaia. Terā rā, i muri aʻe i te reira faʻateiteiraʻa, terā faʻahaharaʻa ʻōna iāna, e tē ʻitehia e te Atua i roto i te papa o tōna ʻāʻau, e tē faʻahiti mai ra te parau a te Atua ē, ʻua tiʻavaruhia mai teie merahi i raro nei. Teie rā te uiraʻa, e tō ʻorometua Paul, i roto paʻi i te reira faʻanahoraʻa tā teie merahi, te terupi, i reira, i rave e tiʻavaruhia mai ʻoia, e te tahi paʻi manaʻo, tō ʻorometua Paul, e ʻaita ānei ʻoia atoʻa i haere e faʻahema i te tahi mau paraneta ʻē atu tā te Atua i poiete atoʻa, hou ʻoia e haere mai ai i roto i tō tātou ao. E aha te tahi manaʻo, tō ʻorometua Paul? Māuruuru maitaʻi. E parau mau roa, i roto i te reira uiraʻa tā ʻoe, teie nei, tē ui mai ra ʻoe, ʻaita ānei ʻoia e haere atoʻa e faʻahema i roto i te tahi mau ao, e? Teie rā, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava, te ʻohipa o te fifi o tei tupu tei roto ia terā ao tā tātou e parau ra te raʻi toru, te raʻi toru. ʻOia hoʻi, terā ia vāhi te reira te Atua e te pārahiraʻa, terā ia vāhi te reira, ʻōrureraʻa, ʻaore rā, te reira te faʻatereraʻa a te Atua i te raʻihia. Pēneiaʻe hoʻi paha e ʻua haere atoʻa Tātane i roto i te tahi mau ao, nō reira, ʻaita atoʻa tātou e marirau, nō te mea hoʻi e taiʻo nei tātou i te ʻāʻamu nō Iopa, te parau ra te Atua ia Iopa, ia Tātane e, E mea nā hea mai rā ʻoe, tē parau ra te ʻīrava ē, mea nā roto mai nei ʻōna i te oriraʻa. E pēneiaʻe hoʻi paʻi e tē vai atoʻa ra te reira manaʻo haere atoʻa ʻōna e faʻahema. I roto i te parau teie nei, ʻia faʻahōhoʻa anaʻe rā tātou i te parau nō te parabole o te tamaiti, ʻia te tamaiti haere i te fenua roa, teie paʻi nau terā māmoe tei moʻe, ā? Tē faʻahitihia ra e 100 rahiraʻa māmoe. Teie nei, i roto i terā 100 rahiraʻa māmoe, nehenehe atoʻa tātou e parau ē, nehenehe atoʻa e faʻahiʻohia, e 100 rahiraʻa fenua e vai ra i roto i tō tātou ao, i roto i terā 100 fenua, tō tātou ao tei topa i roto i te faʻahemaraʻa. Teie nei hoʻi paʻi ʻua haere atoʻa i te ʻenemi e faʻahema, teie nei rā, ʻoe tei topa i roto i te fifi, tō tātou ao, ā? Teie nei rā, e hoʻi anaʻe mai rā vau i roto i tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 13, mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti ra ia tātou, ā, terā iʻoa Rutifera, nā roto i te reo Hepera, terā ia parau e Helel, terā parau Helel, hōpoi māramarama, porteur de lumière. E te tahi atoʻa faʻahiʻoraʻa, tē faʻahiti atoʻa ra ʻoe, tē parau ra te ʻīrava ē, fetiʻa poʻipoʻi, tē nā ʻō ra paʻi ē, e te tamaiti o te poʻipoʻi, e te fetiʻa o te poʻipoʻi. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou i terā taʻo parau paʻi, ā, paʻi parau l'étoile du matin. E taipe atoʻa terā nō Ietu, hōhoʻa atoʻa terā nō Ietu, te fetiʻa poʻipoʻi, tē faʻahiti atoʻa ra ia Ietu, i niʻa i terā tiʻaraʻa, e fetiʻa poʻipoʻi, tē ʻite ra ia tātou ē, tā ʻoe e parau ra, te tiʻaraʻa o Rutifera, e tiʻaraʻa teitei atoʻa tōna i niʻa i roto i te faʻatereraʻa a te Atua, nō reira, mea māramarama, e au ia tātou ʻia mārama ē, teie merahi, e ʻere paʻi ʻōna mau merahi, ʻua ʻohaʻa ra ʻōna i roto i te faʻatereraʻa a te Atua, e tē ʻite ra tātou ē i roto i tōna, i roto i terā ʻaroraʻa, ʻua topa mai tō tātou ao i roto i te fifi, ā. E i roto i te ʻīrava 13, ʻua parau ra ʻoe i roto i tō ʻoe ʻāʻau. Teie nei, nā ʻō ra e tāpeʻa i terā manaʻo i tō ʻoe ʻāʻau. Nō reira Ietu e parau ē, ʻaita ʻoe, ʻaita paʻi, nō tō ʻoe hiʻoraʻa ē ʻua faʻatupu i te hinaʻaro ʻua hara, tōna auraʻa, terā ia tā tātou e parau ra, terā hara i ravehia mai Atamu rāua e Eva, e ʻere i roto i te parau te taime rāua e ʻamu ai, ʻua hara aʻena rāua i roto i tō rāua ʻāʻau. Te vaiihoraʻa ia tātou i te hinaʻaro o te Atua i rāpae, e te ʻohipa ïa ʻo tē ʻitehia ra, te hara i ʻitehia i roto ia Rutifera, nō roto roa mai te hōhonu o tōna ʻāʻau. ʻAita ʻōna i ʻōrure atu ra i te faʻatereraʻa a te Atua, ʻua hara aʻena ʻōna, tōna auraʻa, te ʻōpuaraʻa ʻino. Nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama i teie parau, ā, tō tātou paʻi ʻāʻau. Nō reira, te taramo, te Toromona e parau, garde ton cœur, ā. ʻIa tiʻaʻau maitaʻi tātou i tō tātou ʻāʻau, nō te mea, ʻāʻau, taeaʻe Nevada, ʻaita vau i ʻite i tō ʻoe ʻāʻau, ʻaita vau i ʻite i te ʻāʻau o Anselme, ā. Terā rā, mea rahi te mau mea e nehenehe e tupu i roto i tō tātou ʻāʻau. Mai te peu, terā ʻāʻau e ʻaita i arataʻihia i te Vārua Maitaʻi, e te hotu e faʻahitihia mai i muri mai, ʻo te ʻino hoʻi ïa, tā tātou hoʻi e ʻite ïa, terā ʻino tē ō mai i roto i te ʻāʻau, e nō roto i te ʻāʻau o teie merahi te tupuraʻa mai i terā ʻōrureraʻa, terā ïa rébellion intérieure, nō roto roa mai te hōhonu o te ʻāʻau. Nō reira, terā te mea i tā tātou e ʻite, ʻite paʻi tātou e ʻite terā ʻāʻau, ā, terā manaʻo, ā, teie nei rā, e ʻite rā tātou nā roto i te hotu, tāna faʻatupuraʻa, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē te hara, te hara, tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua parau ʻoe i roto i tō ʻoe ʻāʻau, e tupu te reira i roto i tō ʻoe ʻāʻau. E aha te mea e ʻitehia ra i ʻō nei, tē parau ra ē, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, e aʻe ā vau, ā? Tē nā ʻō ra, e faʻateitei au i tōʻu terōno i niʻa i te mau fetiʻa o te Atua. Alors, te tahi atoʻa tātararaʻa o te parau o te fetiʻa, ā? Te tahi tātararaʻa o te parau o te fetiʻa, e faʻahōhoʻahia te fetiʻa i te mau merahi. Tē taʻa ra ia tātou, tōna auraʻa, tē parau ra te Atua e Tātane ē, tē hinaʻaro ra ʻōna i niʻa aʻe i te mau merahi, ʻo ʻōna aʻe te niʻa, i niʻa aʻe i te mau merahi. Tē taʻa ra ia tātou, e tē parau ra ia tātou e ʻāraʻu, ʻāraʻu Ietu, e mea ʻōna, e tirupi tō ʻōna, ʻo ʻōna te merahi i niʻa aʻe i te mau merahi, i niʻa aʻe ia Rutifera, ia Tātane. E, nō reira ʻua parau e tātou e te poehaʻa i ʻō nei, te tiʻaraʻa, poehaʻa, e tiʻaraʻa, e fifi tiʻaraʻa teie e fifihia ra i ʻō nei. Faʻahōhoʻa anaʻe tātou i roto i tō tātou oraraʻa, hōʻē ā huru, hōʻē ā manaʻo, te tiʻaraʻa paʻi, hinaʻaro paʻi i te tiʻaraʻa honneur, e ʻō nei atoʻa, e nō reira, nō reira tā tātou ʻīrava e parau ē, i roto i te ʻīrava 12 ē, e faʻateitei e au i tōʻu terōno i niʻa aʻe i te mau fetiʻa. E te tātararaʻa o te mau fetiʻa, e tē vai ra te mau ʻīrava faʻahororaʻa, e hōhoʻa te fetiʻa i te taipe o te mau merahi, tōna auraʻa, mai te peu tē parau ra te ʻīrava ē ʻo Ietu atoʻa e merahi atoʻa ʻōna, e tirupi ʻōna, tē hinaʻaro atoʻa ra ïa ʻo Tātane e rave i te tiʻaraʻa o Ietu, E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei e fifi tiʻaraʻa, teie tā tātou i ʻite ra i teie mahana, ā? E faʻaʻite atoʻa ra tā tātou parau i ʻō nei ē, te mouʻa teitei, ā? E nā ʻō ra paʻi ē, e pārahi hoʻi au i niʻa i te mouʻa ʻāmuiraʻa. ʻIa parau nei ia te parau la montagne de l'assemblée, ā? Te mouʻa o te ʻāmuiraʻa, e faʻahōhoʻa terā o te lieu sacré, ʻoia hoʻi, te faʻanahoraʻa a te Atua, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē hinaʻaro ra rā te Atua e, ʻo Tātane e aha, e rave te faʻatereraʻa a te Atua. E i roto i te fare pureraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa, ʻĒtārētia, hōʻē noa ʻĒtārētia. Hōʻē noa ʻĒtārētia. E nō reira Pauro e parau ē, i niʻa iā Petero, i niʻa i teie papa, ʻo Ietu i parau i niʻa iā Petero, i niʻa i teie papa, haʻamau ai au i tāʻu ʻĒtārētia. Terā papa ʻo Ietu. E tē hinaʻaro atoʻa nei Tātane e faʻaʻite ia tātou, ʻaita, ʻo ʻōna atoʻa te chef o te ʻĒtārētia. Tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, nō reira i teie mahana e piti noa faito pupu taʻata, e piti haʻamoriraʻa, ʻoia, nā mua hōʻē haʻamoriraʻa, te Atua parau mau, teie nei, tē vai atoʻa ra te faʻanahoraʻa a Tātane i roto i tō tātou ao. Tē vai atoʻa ra tāna ʻĒtārētia i roto i teie nei ao. Terā ʻĒtārētia tē ʻore e haʻamauhia i niʻa i te parau mau. E terā mea e au ia tātou ʻia māramarama, teie mahana e piti pupu faito taʻata. Te mau feiā ʻo tē haʻamori i te Atua i roto i tāna ʻĒtārētia, ʻo tāna i tiʻaturi ra ē, te ʻĒtārētia ʻo niuhia i niʻa iā Ietu, ʻua haere atoʻa mai ra ia Tātane, e haʻamau atoʻa tāna ʻĒtārētia, ʻo te parau ra ē, ʻo ʻōna te faʻatere o te ʻĒtārētia, e hau roa atu. Tē vai ra tā Ietu mahana haʻamoriraʻa, ʻua haʻamau atoʻa te ennemi i te mahana haʻamoriraʻa nōna. Nō reira, mea faufaʻa roa ia tātou terā parau ē la montagne de l'assemblée, c'est un lieu sacré. E parau ia tātou ē, ʻĒtārētia. Nō reira, ʻua hinaʻaro atoʻa i teie mahana tē tupu nei terā mau mea. Tē ʻite nei tātou i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Terā ia tā tātou e parau ra i teie hepetoma, te tītona e te tītania. Tōna auraʻa, haere mai te Atua e ueue tāna, haere mai nei te ennemi, ueue atoʻa tāna. E te ueueraʻa tāna, copier-coller. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tē hinaʻaro nei Tātane e parau ia tātou i teie mahana ē, tē vai atoʻa ra tāna ʻĒtārētia, ʻaita. E te vāhi peʻapeʻa. Te vāhi ʻoaʻoa nō tātou, te Nevada. Terā e parau e hurihia mai nei ʻōna i roto i teie nei ao. Te parau terā nō tōna défaite, ʻua pau ʻōna. Tōna auraʻa ʻia ʻāmui anaʻe tātou i roto i te ʻĒtārētia a Tātane, mau feiā pau tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, e pohe terā e tīaʻi mai ra ia tātou, e hoʻi mai i roto i te ʻĒtārētia parau mau, terā ʻĒtārētia tā Pauro e parau i roto i te Efetia i te pene 5. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mea faufaʻa roa te parau o te taʻo parau i roto i teie ʻīrava. Nō reira, tē faʻahitihia ra ia te parau o te fetiʻa, tōna auraʻa, ʻua hinaʻaro teie nei Rutifera e rave i te tiʻaraʻa o te mau merahi atoʻa, te tiʻaraʻa o Ietu, e tē parau ra ia tātou ē, encore une fois, haʻapāpū ā ia tātou, fifi tiʻaraʻa noa teie. Tē taʻa ra ia tātou, e ʻite-atoʻa-hia te reira i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e ʻitehia. E tē faʻahiti-atoʻa-hia te parau te mouʻa teitei, ʻaore rā, nāhea parau te mouʻa ʻāmuiraʻa, e terā, te vāhi haʻamoriraʻa, ʻua haere roa ʻo Tātane i roto i te faʻanahoraʻa a Tātane, ʻua haere atoʻa a te Atua, ʻua haere roa Tātane i roto i te ʻĒtārētia, ʻua haʻamau atoʻa Tātane i tāna ʻĒtārētia, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, mea faufaʻa roa teie manaʻo tā tātou e paraparau nei i ʻō nei. E ʻia faʻahiti anaʻe tātou i te parau, hoʻi mai tātou i mua, taiʻo tātou i tā tātou ʻīrava, i te pae ʻapatoʻa. ʻIa parau anaʻe ia te pae ʻapatoʻa, ʻoia extrémité du nord, e auraʻa anaʻe tōna, ā? ʻOia, ʻia parau anaʻe ia te parau o te ʻapatoʻa, e i roto i te tātararaʻa manaʻo, i roto i te parau a te Atua, tē faʻahitihia ra i ʻō nei, un lieu de la majesté et de la puissance de Dieu. Tē taʻa ra ia tātou, te vāhi terā e faʻaterehia ra e te Atua, e tē hinaʻaro nei Tātane, e aha, e rave i terā tiʻaraʻa o te Atua, e haru i te tiʻaraʻa o te Atua, e parau ē, e Atua ʻōna, ʻua moʻehia ra ia Tātane, e ia tātou e haʻapiʻiraʻa atoʻa teie nō tātou, mea poietehia ʻo Tātane mai ia tāua, tōna auraʻa, e ʻere tātou i te Atua, e vaiiho te Atua i niʻa i tōna tiʻaraʻa, te fifi e tē tupu i roto i te raʻi, te fifi atoʻa tē tupu i roto i te ʻō i Etene, te parauraʻa a Tātane ia Eva ē, e riro mai ʻōrua mai te Atua ra, tē taʻa ra ia tātou, responsabilité, tiʻaraʻa atoʻa teie e parauhia ra i ʻō nei, ʻaita tātou e māhea atu i ʻō nei, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē hinaʻaro nei Tātane e tuʻu i tāna faʻatereraʻa i roto i te faʻatereraʻa a te Atua. I roto i tō tātou ao, ʻua tupu te reira. Ē? Nā, terā ia mau ʻĒtārētia tā tātou e parau ra i teie mahana, terā ia mau ʻĒtārētia tā te mau pipi e parau ra e tītona, e tītania, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, nā vai haʻapāpū ia tātou, nā te parau a te Atua, terā ʻevaneria tā tātou e au ʻia māramarama, ē? Nō reira, ʻia faʻahiti atoʻa anaʻe ia ʻō nei te parau, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, E hōpoi roa ra hoʻi rā ʻoe i raro i te tanuraʻa, i te hiti o te ʻāpoʻoraʻa. E aha te mea e vai ra i roto i teie parau, ā? Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou, je monterai sur les hauteurs des nuages. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te ata. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te ata, e parau terā nō te hanahana, la majesté de Dieu. Tōna auraʻa, tē hinaʻaro atoʻa nei Tātane e vehi iāna i terā hanahana o te Atua. ʻAita, mau taeaʻe, mau tuahine here, e terā ïa parau e devenir égal à Dieu, ʻia tuea ʻōna e te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, mea faʻahiahia mau te ʻīrava tā tātou e taiʻo nei i teie poʻipoʻi, ʻia tātara huahua maitaʻi tātou iāna, e terā ʻōpuaraʻa ʻino e vai ra i roto i tōna ʻāʻau. E nā vai e faʻatupu, nā te ʻohipa ïa, terā ïa hotu, tā tātou i te reira i teie mahana, nō reira, eʻita tātou e māhea atu, eʻita tātou e māere, nō reira, ʻo Rutifera, e parau paʻi tātou hōʻē merahi maitaʻi, ā? Nehenehe maitaʻi, nehenehe purotu maitaʻi, terā rā ʻua ō mai te ʻāʻau teitei i roto i tōna ʻāʻau, e ʻua hinaʻaro ʻōna e rave aʻe i tāna faʻanahoraʻa i niʻa aʻe i te mau faʻanahoraʻa a te Atua, e tē parau ra ia tātou, c'est la rébellion spirituelle, terā ʻaroraʻa i te pae vārua i teie mahana, i teie mahana, tē tupu nei terā ʻaroraʻa i te pae vārua i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine here. Nō reira, e au ia tātou ʻia ʻimi i te parau a te Atua, ʻia māramarama tātou i te parau a te Atua, e te tahi taime, ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou i te tahi mau parau ʻia parauhia mai, e hape hoʻi ia tātou mea mau, eʻita, e hoʻi rā i roto i te parau a te Atua, e te huru ïa o te mau Perea, les Béréens, te taime ʻoe e paraparau ai ia rātou i te parau a te Atua, e hoʻi hoʻi rātou i roto i te parau a te Atua, e hiʻo, parau mau ānei, ʻaore rā ʻaita. Terā te mau mea e tupu ra, i roto i te inanahi i ʻō nei, tē parau ra tō tātou taeaʻe Anselme, te parau, terā parau e Tātane i niʻa iho ia Eva, eʻita ʻōrua e pohe, l'immortalité de l'âme. Te haʻapiʻiraʻa atoʻa e haʻapiʻihia ra i teie mahana i terā mau faʻaroʻo, terā ïa parau ē, ʻia pohe anaʻe, e haere tātou i terā vāhi, haere tō tātou vārua i ʻō, e tē taʻa ra ia tātou, te pāpetitoraʻa o te mau feiā pohepohe, mau haʻapiʻiraʻa hape anaʻe te reira, i te parauraʻa ē, eʻita tātou e pohe, mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻua pohe anaʻe, ʻua ʻara moʻina i te mau mea atoʻa, i te taime tātou e ora ai, terā te taime tātou e faʻaitoito nō te raveraʻa i te hinaʻaro o te Atua. E tē haʻapiʻi-atoʻa-hia ra terā mau haʻapiʻiraʻa, purgatoire, te vāhi tāmāraʻa vārua, te pāpetitoraʻa o te mau ʻaiū, pauroa terā mau mea, terā ïa faʻahemaraʻa tā Tātane i parau, eʻita ʻōrua e pohe, ʻua ʻite rā te Atua e riro mai ʻōrua, mau taeaʻe, mau tuahine here, rā, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou i te huʻahuʻaraʻa o terā haʻapiʻiraʻa, te pohe ʻore raʻa o te vārua, niniu noa mai i niʻa i terā nūmera, e tonohia atu i te tahi ʻorometua nō te faʻamāramaramaraʻa ia tātou. Nō reira, ʻaita e vāhi tāmāraʻa vārua, ʻaita e vāhi pāpetitoraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, hōʻē noa vāhi, te pātireia tā te Atua hinaʻaro ra nō tātou. Terā paʻi ïa te tahi mau manaʻo, Nevada, i roto i tā tātou ʻīrava i taiʻo mai iho nei, ʻia faʻahuahua maitaʻi anaʻe tātou, mea nehenehe tā tātou parau, e tē vai ra te paʻari e vai ra i roto i terā parau, e te hinaʻaro o te ʻenemi, te raveraʻa ïa tōna hinaʻaro, e faʻatupu hope raʻa i tōna hinaʻaro. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul nō te reira mau haʻamāramaramaraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou. Māramarama mai ra ia tātou e hoa here mā i te mau parau atoʻa e faʻahitihia ra. Tē vai ra hoʻi terā huero tā te Atua e ueue, e tē vai atoʻa ra rā tā te ʻenemi e ueue noa ra e tae mai ai i teie mahana, mai tā te ʻorometua e faʻahiti ra, i roto roa atoʻa i te ʻĒtārētia a te Atua, tē ueue noa atoʻa ra te ʻenemi i tāna huero. Teie nei, tātou tātaʻitahi ïa i te ʻiteraʻa atu ē, ʻai, e huero maitaʻi ānei rā hoʻi terā, ʻaore rā e huero ʻino, e au ia tātou i tītiʻa maitaʻi, e nā vai e arataʻi ia tātou, nā te Vārua hoʻi o te Atua, e nā roto i te parau a te Atua, nā te parau a te Atua e haʻamāramarama ia tātou ē, terā tā te Atua i parau mai, ʻeiaha rā terā e parauhia ra, mai te manaʻo tā te ʻorometua e parau ra, mai te peu e hinaʻaro tātou e hiʻo roa i terā paʻi parau e parauhia mai ra e te ʻorometua, mea maitaʻi hoʻi ïa nā tātou ʻia taiʻo roa atoʻa paʻi i te ʻīrava, e aha tā te ʻīrava e parau mai ra ia tātou, i reira ïa tātou e māramarama maitaʻi ē, terā te ʻāfaroraʻa mau o te parau e faʻahitihia ra e te Atua, ʻeiaha rā terā e faʻahiti-noa-hia mai, ʻaita rā tātou i taiʻo, ʻia atoʻa hoʻi ia tātou e māramarama. Taeaʻe Anselme, tē piri atu ra tātou i te taime e faʻaoti ai tātou, tau miniti riʻi noa toe ra, e aha te tahi ā manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, i roto i te tuatāpaparaʻa tā tātou e hiʻo mai ra i teie poʻipoʻi. ʻOia, māuruuru taeaʻe Nevada, te tahi manaʻo tā e tāpeʻa mai ra i roto i te mau poropororaʻa tā te ʻorometua e hōroʻa mai, mea pāpū maitaʻi, mea māramarama, māuruuru te ʻorometua Paul. Mai roto rā te nātura paʻi nō te ʻaroraʻa, nō te fifi e tupu nei. E mea ra, e piti manaʻo tāʻu e ʻite ra e mea faufaʻa rahi ia tātou i ʻite. Te mea mātāmua, ʻia nehenehe tātou i ʻite, e aha rā te ʻohipa tā tātou e tiʻaturi ra. Haʻapiʻiraʻa rāi, e aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tiʻaturi ra. ʻAore rā parau ānei nō te faʻaroʻo, nō te ʻĒtārētia, e aha paʻi te ʻĒtārētia tā tātou e faʻaroʻo ra. ʻOia hoʻi, e aha te mea tā tātou e rave ra, e tuʻu ai i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho. Te hōʻē taoʻa. Te piti te ʻohipa, maori rā, ʻo vai te taʻata e haʻapiʻi mai ra i terā haʻapiʻiraʻa. Teie nei, tē ʻite ra tātou, mai tā te ʻorometua Paul e faʻahiti ra, e piti anaʻe ʻēʻa i roto i teie nei ao, tā te Pīpīria atoʻa e faʻaʻite mai. Tē vai ra te ʻēʻa ʻaʻano, tē vai ra te ʻēʻa pirihaʻo, e piti anaʻe, ʻaita e toru, ʻaita e maha. Nō reira, ʻia ʻite tātou, e aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e haʻapiʻi ra, tā tātou e tiʻaturi ra. E te piti o te manaʻo, e aha noa i niʻa i te haʻapiʻiraʻa, ʻia ʻite atoʻa tātou ʻo vai terā e haʻapiʻi mai ra. E piti mana teie, tē haʻapiʻi mai ra Ietu i tāna haʻapiʻiraʻa, mai roto mai tāna pāpaʻiraʻa moʻa, tē tuatāpapa ra tātou, e ʻite tātou, terā tā te Atua e hōroʻa mai, terā tā Ietu e hōroʻa mai. E tē ʻite ra tātou, nā Ietu terā haʻapiʻiraʻa. E mai te faʻahiti ra te ʻorometua Paul, tē vai ra mau haʻapiʻiraʻa hape, mau haʻapiʻiraʻa faʻatururiraʻa. E tē vai atoʻa ra te reira, e au atoʻa ʻia tuatāpapa, e aha paʻi te reira haʻapiʻiraʻa. E ʻo vai terā e haʻapiʻi mai ra. E piti anaʻe mana, ʻo Ietu terā haʻapiʻiraʻa, e ʻo Tātani te tahi pae. Te tahi ʻohipa tā tātou atoʻa e ʻite, te haʻapiʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, tā Ietu i hōroʻa mai i roto i te Pīpīria, mai te Tenete tae i te ʻApotarupo, mea haʻapiʻi mai ia tātou nā roto i te here, te aroha. ʻIa haere tātou i te Atua ra, nā roto i te here e te aroha. L'amour. Te piʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nā roto i te amour. ʻĀreʻa rā, te tahi iho, tā ʻErera, te riro mau o Tātani, tāna haʻapiʻiraʻa, mea, e aha tāna haʻapiʻiraʻa. Tē parau ra i roto i te Itaia, pene 14, e te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra hōʻē vāhi, e tē haʻavīvī i te mau fenua nei. Tā Tātani haʻapiʻiraʻa, e ʻere mea nā roto i te here, te aroha. Haʻamata anaʻe mea minamina roa. Mea au roa, mea monamona roa. Mea muri mai tāna haʻapiʻiraʻa, e haʻavīraʻa tō muri mai. ʻAita ʻoe e nehenehe e faʻaruʻe faʻahou. Tei roto ʻoe i te haʻavīraʻa, e tē au ʻoe ʻia peʻe, ʻia tūturi, ʻia haʻamori iāna. ʻĀreʻa tā Ietu, ʻaita ʻōna e haʻavī mai iā ʻoe, ʻaita ʻōna e faʻahepo iā ʻoe, tē piʻi noa mai ra tōna reo. Haere mai iāʻu ra te feiā atoʻa e haʻa rahi, e te teimaha i te hopoiʻa. Tē vai ra te taʻa ʻē ra. Haere mai iāʻu nei te feiā atoʻa e haʻa rahi, te teimaha i te hopoiʻa. ʻUa teimaha tātou i raro aʻe i te hara o teie nei ao. ʻĀreʻa rā te ʻenemi, ʻaita ʻōna e ʻenemi terā. Mea navenave roa te reo e haere mai, te parau ra i muri mai, tei roto ʻoe i te haʻavīraʻa. Teie mahana, ʻaita e ʻite maitaʻi, ʻaita e hiroʻa maitaʻihia ra. E tae mai rā te taime, tā te ʻApotarupo e faʻaʻite mai, tē vai ra te hāmani ʻino ra, tē vai ra te haʻavīraʻa. Mea nā reira tā teie mana, ʻia arataʻi anaʻe, ʻia faʻahepo anaʻe te taʻata, ʻia ō roto i tāna faʻanahoraʻa. Tei raro aʻe te haʻavī. ʻUa faʻaʻite te ʻīrava, i teie ia i terā tau, ʻahia tauatini matahiti i maʻiri aʻe nei, e tē haʻavīvī i te mau fenua nei. Nō reira, tē au atoʻa ia te au tātou ʻia ʻite, ʻia hiroʻa, mea nā, e aha te mea tā tātou e vai. Faʻahaʻamanaʻo rahi atu ā, te vāhi rahi roa ē, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou nā roto i te here, te aroha. Te aroha te Atua, ʻaita e ʻōtiʻa. Nā ʻoe e faʻaoti te hiʻo e te vai ra. Tei te Atua rānei, ʻaore rā tei rāpae mai. I rāpae mai ra tā terā ia ʻenemi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam nō teie mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. ʻUa tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa, hinaʻaro nei rā te manaʻo e haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou tuahine Teno, mai te mea rā tei te tuhaʻa pāpara. ʻŌna, ʻua hoʻi mai paʻi i te fenua nei, tei pāpara. Māuruuru maitaʻi i te mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, e riro atoʻa te reira e tauturu ia mātou atoʻa, te mau tāvini o te Atua, e haʻapuroro nei i te parau a te Atua, nō reira ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, e tō ʻoe ʻutuāfare taʻatoʻa. E manaʻo pūʻohuraʻa te ʻorometua Paul, te tahi mau manaʻo poto noa e faʻaoti roa mai ai tō tātou pureraʻa, e fārerei ai ia tātou ananahi e haere mai. Māuruuru maitaʻi. E te tahi manaʻo poto noa i roto i te pūʻohuraʻa o tā tātou parau, e hoʻi roa i roto i te pūʻohuraʻa. ʻApotarupo i te pene 18, tē faʻahitihia ra te maha o te merahi, e i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, tē faʻahitihia ra e nā merahi e toru. E haere anaʻe mai tātou i te pene 18, e te maha terā o te merahi, e tē parau ra tāna ʻīrava ē, tē nā ʻō ra ē, ʻua faʻaʻūʻana maite mai ra te reo i te piʻiraʻa mai ē, nā ʻō mai ra, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri ʻo Papuronia. Tē taʻa ra ia tātou i terā ia ʻĒtārētia, tā Tātani hinaʻaro ra e faʻatupu i tōna hinaʻaro i roto i teie nei ao. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē ʻo Papuronia ra, e ʻānoʻiraʻa terā, e parau paʻi tātou e ʻāmuiʻa nō te hōʻē mau hui faʻaroʻo, e parau paʻi tātou œcuménisme, e tē ʻite ra tātou ē mea pau teie faʻaroʻoraʻa, teie faʻaroʻo tā Tātane, mea pau ʻōna, e tē parau mai ra te Atua ia tātou e haere mai i rāpae. E taua merahi ra, te maha o te merahi, ʻia parau-anaʻe-hia te merahi, nā roto i te reo Hereni, angelos. ʻIa parau-anaʻe-hia te auraʻa o terā parau angelos, e terā ia parau e mau veʻa tonohia, des messagers. ʻO vai te veʻa tonohia? ʻĒtārētia i teie mahana, tā tātou e paraparau ra i teie mahana, faʻaʻiteraʻa i te taʻata i te parau e tupu ra i teie mahana, e te mau faʻahemaraʻa a Tātane i teie mahana, ʻaita ʻo Tātane e hinaʻaro ʻia faʻaʻitehia i teie parau mau. Nō reira, tē parau mai ra te Atua ia tātou e haere mai i rāpae i roto i terā faʻanahoraʻa a te ʻenemi, haere mai i rāpae i roto i te Tītania, e tomo anaʻe i roto i te Tītona, mau taeaʻe, mau tuahine here. Nō te mea tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Te haʻapiʻiraʻa ia nō tātou i teie mahana, nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe i roto i tā ʻoe faʻaotiraʻa. Hōʻē noa mea ʻaita te Atua e nehenehe e rave, tā ʻoe faʻaotiraʻa. Te mea rā tā te Atua e parau mai ra ia tātou, tei iāna rā te Tamaiti, tei iāna rā ia taua ora. Taua ora. ʻUa fāriʻi tātou ia Ietu ra, tē parau ra Ietu, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu mau parau. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai, ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou, i roto i tā tātou faʻaotiraʻa. Pārahi tātou i roto i te pure. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi. Haʻamāuruuru ā mātou ia ʻoe nō teie parau mau tā ʻoe e vaiiho ia mātou i teie poʻipoʻi. Hōʻē parau mau faʻahiahia roa e au ʻia tūramahia e te Atua, ʻia māramarama e te taʻata. ʻUa ʻite mātou e te Atua ē, ʻaita te ʻenemi e au. Tē vai atoʻa ra te mau taʻata tei ʻore e au, eʻita rā mātou e nehenehe e faʻaʻamu noa i roto i teie parau mau nā ʻoe e tō mātou Fatu. Nō reira, tē ʻite ra mātou ē, i roto i te mau ʻohipa e tupu nei, tē fātata ra terā mahana tā mātou e ani nei. Nō reira, nā mua rā ʻoe e hoʻi mai ai e te Atua, ʻia nehenehe mātou ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa nehenehe, faʻaotiraʻa e hōroʻa i tō mātou oraraʻa nō ʻoe, e ʻia nehenehe mātou ʻia pārahi i roto ia ʻoe e tō mātou Fatu. Nō te mea tē vai ra terā vāhi tā ʻoe e parau ra, mau mea ʻaore i ō i roto i te feruriraʻa, ʻaore i ʻitehia atu ra, ʻaore i faʻaroʻohia atu ra, mau mea ia tā ʻoe e faʻaherehere nō mātou ʻia tae i taua mahana ra. Auē hoʻi te faʻahiahia e tō mātou Fatu. Nō reira, māuruuru ā te Atua nō te haʻapiʻiraʻa o teie poʻipoʻi, e tē faʻahoʻi nei mātou i te reira mau maitaʻi i roto ia ʻoutou, i te parauraʻa ē, haʻamaitaʻi ʻāmui ʻoe ia mātou, e ʻia pārahihia, e pāpetitohia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. I te iʻoa o Ietu Metia, pure atu ai mātou. ʻĀmene. ʻĀmene.